saluton mia karmiku, Kia Vivarta, saluton el Ciututa Mondo mia karmiku, Bonan Vesperon mia karmiku, en mia lando mia karmiku, la lando la rua Aceho, chefe ubo estas en la banda Aceho, la loco playo estas linke mia karmiku. Nun me estas en la café único Aquila chitie kiel la kredas la omeleto chitie mia karmiko kula sinjoro chitie. Imagu mia karmiko la sinjoro povas kredas la omeleto chitie havas la kiel kredas. Sed mi ne povas kredas la omeleto chitie mia karmiko. Nun mi volas manjas la omeleto chitie estas la tre plej bongusta la mundo. Ne sur la omeleto chitie sed anko havas la multa la akvo chitie. Akvo chitie tre bona. Por ejemplo la lacto chitie havas la chitie multa la fructo chitie la tre plej bona. Do mereka bon follow mereka fenu mia lando mia karmiko la lando la ruacheho chefe ubo estas en la Aquila mereka Aquila fructoi akvo chitie la trepe bon gusta la tamundo mia karmiko. Do mereka ne forgetos suscribos que atas mia kanalon mia karmiko. Bien, amigos, suscribirme mi bolas promosas a que dominante Europa, Asia, África, México, esta es la trepe bella. Bon follow pidas que a la sinjoro popas peras la omeleto chitie México. Chupi popas kai chupi credas en fialando omeleto México. En mi urbo Aceho o la lando de lando, la urbo Aceho, multa la sinjoro, en la café o povas pedas la omeleto chitie. Nun mi bolas manjas jin México. Bon follow. Mi bolas manjas la omeleto chitie. Dan con por video mia filmon México ne forgesos suscribos que atas mia kanalon Jirbon Lincoln char mi esas traducito firo en mia urbo Aceho. Dan con por video mia filmon México gisla video.